Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ibu-ibu jamaah pengajian yang berbahagia, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada sore hari ini kita bisa hadir di pengajian rutin. Semoga seluruh aktivitas ketaatan kita menjadi bukti bahwa kita adalah orang-orang yang berserah diri, tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga menjadi jalan kebahagiaan dunia dan juga jalan kebahagiaan akhirat. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat-sahabatnya, dan kepada seluruh umatnya. Semoga kelak kita menjadi orang-orang yang benar-benar beruntung mendapatkan surga yang sama dengan beliau di Jannatul Firdaus. Allahumma amin. Ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di kajian ini saya ingin mengkaji satu materi tentang bagaimana kita ini memahami makna berislam. Kalau jenengan punika mesti kabeh ngaku agamane Islam. Kira-kira wis Islam tenan apa durung kira-kira? Anek durung masa Kristen gitu. Anek durung masa Nasrani, anek durung masa Yahudi. Tapi memang kita ini berislam itu banyak tingkatan-tingkatannya. Banyak sekali kelas-kelasnya. Dan tentunya kita ingin menjadi yang kelasnya kelas utama, VIP, kelasnya disebut dengan ekonomi, atau kelasnya kelas tambahan. Kira-kira pilih sing ndi nek kon milih VIP. Akan milih mau dipilih VIP. Yang mari kita coba kita lihat kelas kita itu seperti apa, akan kita bahas. Bagaimana hakikat daripada keislaman kita? Apa kita sudah benar-benar berislam atau belum berislam, atau baru kita mengaku beragama Islam? Bagaimana sekelompok orang Badui pernah mendatangi Kanjeng Nabi, mengaku beriman, mengaku menjadi seorang yang taat kepada Allah, namun baru sebut mereka aslama, baru ngaku Islam. Nah, itu ngaku Islam, ngaku Islam tok apa benar-benar harus beragama Islam? Dalam ayat yang ke-45 surah Az-Zumar, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Artinya, dan kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Tuhan panjenengan sinten? Allah. Loro nomor telu? Satu. Maha Esa apa Maha Banyak? Wahdahu la syarikalah. Allah Maha Esa, tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa aslimu lahu, dan berserah dirilah kamu kepada Allah. Jadi kamu tobat, balik kepada Allah, dan berserah diri berarti pasrah, berarti gelem ra gelem kudu manut. Mau tak mau kita harus manut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita balik kepada Allah. Mungkin selama ini dikatakan kita anibu, mungkin kita enggak andalan. Berbahasa Arab dhewe gitu. Mengikuti hawa nafsu, mengikuti bagaimana ing situasi, mengikuti berbagai macam yang berjalan di tengah-tengah kehidupan kita.
Nah, sementara itu jauh dari petunjuk agama, Allah perintahkan bali ngene Gusti Allah. Berat seorang anak wis minggat ya. Wis uripe orang genah, komunitasnya ora cetha, geladrah. Nah, akhirnya kemudian sesatlah yang diterima. Lalu kemudian dijak bali ngene wong manuta karo wong tuamu apa bantao lan bangkang karo wong tuamu. Manuta lah. Kita Islam seperti itu. Kita selama ini mungkin menyimpang jauh dari agama, menyimpang jauh dari yang disebut dengan Islam itu. Allah perintah kita bali nang ngene Islam. Balilah kamu kepada Allah Tuhanmu dan manuta, berserah dirilah, taatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sing jenenge tono aslama model bahasa. Jadi kowe balik manut kepada Allah, tidak balik kemudian kamu sak karepmu dewi. Nah ini. Lah kira-kira dari makna kebahasaan ini adil niku wis balik tenan apalagi balik-balikan. Nah, semane ngaku. Nah, ya dipikir-pikir dewi. Nah, kemudian Allah juga berfirman di dalam surah Al-Hajj, kan? Ayat yang ke-34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falahu aslimu wa basyiril muhbitin. Maka kepada Allah lah kamu itu berserah diri. Wis manut karo Gusti Allah. Aja manut karo liyane Gusti Allah, apa meneh kemanutanmu itu berseberangan dengan kemanutan yang diperintah oleh Allah. Bisa jadi orang itu ngaku balik kepada Allah, manut kepada Allah. Nang jebule sing dinut dudu Allah. Ngakune agamane Islam, nang jebule sing dilakoni dudu tuntunane agama Islam. Makanya kamu balik kepada Allah dan hanya berserah diri manut kepada Allah, jangan manut kepada yang berbeda dengan aturannya Allah. Hanya wabasyiril muhbitin, dan berilah kabar gembira pada orang yang patuh lagi tunduk. Nah, berarti Islam itu ya patuh ya tunduk. Orang ngeyel kemudian membangkang. Ya, ngeyel lan membangkang. Apa nek ngaku Islam ngeyel membangkang? Oke ya. Wong ngaku agama Islam neng kon salat ora gelem. Mongkon yang masjid cedhak ya ora tau mangkat. Tapi nek golek duit sedina utuh entuk pira-pira tetap mangkat. Dan duit itu tidak menjamin kita bahagia di akhirat, bahkan di dunia. Tapi kalau kita berislam dengan baik, kita akan diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tenang itu ana sing dodol apa ora? Ana ora? Dodol dagangan jenenge tenang. Ora ono. Enek ora wong dodol namanya ketentreman. Enek bakul tengkleng jenenge yu tentrem. Kuwi sing dodol jenenge tentrem. Nang dakulan tetep tengkleng, ya. Ora enek wong dodol jenenge ketentreman. Gak ono bakul ketenangan. Gak ono bakul kemantapan. Gak ono bakul kita ini los, ayem, gak ada. Lah yang punya siapa? Yang punya Allah Subhanahu wa taala. Maka baliklah kamu kepada Allah. Di makna kebahasaan bahwa Islam adalah tunduk, patuh, berserah diri. Tunduk, patuh, berserah diri kepada Allah, tidak tunduk dan patuh kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Lah ngene saiki, ya tunduk patuh kepada Allah, neng kala-kala ya tunduk patuh liyane Gusti Allah. Islam ora ngono kuwi. Ya ora. Jenenge apa kuwi? Musyrik. Nek semua salat, maca Quran, donga karo Gusti Allah. Nek setu legi nyang bayanan. Nah, endi bayanan kuwi? Sragen. Nah, akad lagi nyang Babin. Endi Babin kuwi? Klaten. Karang nongko ngantor sithik. Kemudian nek Rebo legi nang Dangkrong Indah. Nah,
Apa ustadz itu kudu belajar banyak hal supaya dia bisa ngomong ya. Nah ustadz ora belajar banyak hal ora mudeng apa-apa. Saya itu apik ya tak pelajari, elek tak pelajari. Ben iso nerangke nek sing apik sing iki sing elek sing kuwi. Era mudeng kan bayanan itu adalah kebaikan, tempat ada pemandian. Nek desa bayanan ngat desa. Nek sing maksud bayanan itu adalah lokalisasi bayanan. Nah, tuh. Terus nek guyangan berarti lokalisasi ning Nganjuk. Jadi kalau pulang dilewat situ. Bojoku tak ngerti iki lho, guyangan iki lho. Nah, nek Kediri jenenge Semampir. Semampir neng tembok. Kemudian yen Bandung Saritem. Kemudian neng Jakarta Kalijodoh. Kemudian neng Solo Alkit, Silir dulu itu. Sekarang ganti Jalan Hasanuddin dan sebagainya. Inilah tempat-tempat yang orang gen kono kabeh itu elek ora, enek tempat-tempat tertentu yang memang dipakai untuk perbuatan maksiat dan dosa. Nah, gilingan itu yo kelurahan, neng ora saben gilingan ku elek ora, ana nggon khusus yang bisa tinggi maksiat. Nah, ibu-ibu yang berbahagia, sekarang bagaimana hakikat keislaman menurut istilah atau menurut bagaimana Islam secara kafah. Nah, wal istislamu lillahi bitauhid. Yang pertama adalah yaitu tunduk patuh untuk mengikuti keyakinan menuhankan Tuhan yang Maha Satu. Wahdahu la syarikalah. Berkeyakinan bahwa Allah adalah Tuhan yang kita sembah, yang kita yakini sebagai sembahan dan sebagai pencipta. Dan tidak ada pencipta, tidak ada pengatur, tidak ada yang menjaga, yang mengawasi, yang lola bumi ini dan juga sang hak disembah kecuali hanya Allah saja. Terus dengan meyakini sing ngakarya jagat sakmene gedene sing nyipta Gusti Allah, sing ngatur Gusti Allah, sing ngurusi Gusti Allah. Semua kejadian apapun, semua perubahan apapun atas kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita menjadikan Allah sebagai Tuhan dan kita menyembah, mengabdi, tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, implementasi ini adine niku contoh arep mantu. Kadang-kadang nek cara Jawa arepe mantu kuwi kudu takon ngene Mbah Dukun. Takon dukune Saifuddin. Saifuddin kan dudu dukun. Mantu sing apik dina napa? Mantu punika semua hari bagi Islam itu baik. Semua hari adalah baik. Yang penting tidak melanggar jam-jam, waktu-waktu yang bisa merusak ibadah. Contoh, ijab kabul kudu jam 12 awan, ganggu duhuran. Resepsi jam 12 bengi, ganggu wong turu. Nah, gitu. Jadi patutnya dina apa? Oh dadi manten patutnya sing paling aman tuh sing teko ben akeh libur kabeh dina Ahad. Ahad bebas. Ahad lagi monggo. Lagi itu sing gawe menungso. Ahad yang bikin Allah. Udah mau tali Ahad mau silakan. Oh iki liburannya tanggal banget dina Rebo, monggo. Ora usah nganggo hitungan geblake mbae kapan, geblake mbae dok kapan. Terus dihitung-hitung. Oh dadi manten iki kudu golek dina sing menghindari geblake mbae. Oh sing ngatur sapa? Allah ora tau ngatur. Ndak ngene-ngene. Lho ndak ngene-ngene maksudipun sing ana. Karena perubahan yang ada itu dari Allah. Wong niku siale karena maksiat, mujur karena taat. Selama kula jenengan niku tunduk dan patuh, mesti mujur. Nek jenengan niku boten tunduk boten patuh, bakal sial. Ini Islam. Islam itu ngajak sing penak. Wah, aku iki dagange ben ora nek sing ganggu kudu golek pager iki. Pagere apa? Golek dukun meneh. Dukunnya kemudian umi. Roh wae. Roh wae. Nah to. Umi sepul kok mulai sebareng arepan omah. Ini apa sing diwaca?
Orang itu selama kita sudah kita sampaikan kemarin, wong ini pengen aman, tentram, ayem, bagi orang harjo, nirbedo, yang sambikola, selamat dunia atas mungkin akhirat, adalah kamu berserah dirilah, bergantunglah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang bisa melindungi, menjaga, dan memberikan takdir dan keputusan kecuali hanya Allah saja. Ngerti niku. Oh tadi takoni Pak Sabudin, jangan ngurusi umroh, ngurusi madu, ngurusi bojo telu anake. Ya. Nah, pagermu ya apa? Pagermu apa? Enes takon ngoten niku. Pager tembok ngarepan kae. Maksudnya sing pager-pager sing ora ketok lho. Kula niki anake murid ini mung pasrah, tunduk, patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajarane mandang saya, tahu ketipu sak melihat. Pager ono. Lah, pager ku yo mung iman, kabeh itu kadang-kadang wong ning ngesel dhuwur kan kehendak Allah. Wong itu kena musibah, ya Allah yang mendatangkannya, entuk nikmat Allah yang mendatangkannya. Udah yakini aja begitu. Wah, no piye? Ya ora piye-piye kalau kita bergantung pada Allah, tenang hidup kita. Yang Allah ambil, nek takdir ke dicukuk, mbok tok tahan-tahan ora iso kamu tahan. Nyawamu diambil oleh Allah, bisa nggak kamu tahan? Saya bilang begitu. Bisa nggak ditahan kira-kira? Hari ini adiknya ibu saya meninggal karena sakit. Nah saya belum sempat lahat juga. Besok malam saya rencana mau pulang ke kampung. Ibuku yo gerah, adiknya malah meninggal. Wah. Ngono ki sapa sing mengendaki? Udah kehendak Allah, udah. Mau dipiak-piak kita tetap ora iso, karena sudah keputusan Allah. Tangis ana ya ora bakal urip. Ana ora mati tangis urip meneh. Nang kucu kadang-kadang anak wong mati, tangisi obah melayu kabeh malah. Udah aja mati tangisi. Ini lah makanya sekali lagi. Gak ada namanya pager-pager itu. Pagernya adalah kalimah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya, doyono kemampuan bertahan, kuwata kemampuan kita ini ke depan, nek melangkah usaha jenenge kekuatan, nek bertahan jenenge doyo. Jenengan kula aman saka penyakit sebab didaya, diberi pertahanan oleh Allah. Kula jenengan iso nyambut gawe, iso berusaha, bisa beraktivitas dengan kekuatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mangkat pengajian tekan kene orang ngantuk nganti rampung, itu kuwatun minallah. Nah, bertahan sampai selesai itu berarti duwene daya karo Gusti Allah. Kok wis diupayakan melek kok tetap dingkluk-dingkluk, berarti dayane dicabut karo Gusti Allah. Paling orang untuk nyalahke wong turu. Nah, turu itu pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi nek sengaja turu disalah, salah. Jadi pengajian orang turu salah lagi. Nah, inilah makna kita berislam. Jadi kita meyakini Allah itu adalah Rabbus samawat wal ardi, dan kita menjadikan Dia sebagai satu-satunya Tuhan, dan kita berserah diri kepadanya selama-lamanya. Orang mung dina iki sesuk dikandani wis berubah meneh. Kita bertauhid itu kita berserah diri kepada Allah gitu sampai mati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan jangan kamu mati kecuali benar-benar kamu dalam keadaan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wal inqiyadu lahu bita'ah, dan kita tunduk dengan ketaatan. Nah, jenenge wong Islam itu tunduk kepada Allah dengan ketaatan. Ojo tunduk nara gelem taat. Aku ngakoni Allah Tuhanku, aku ngakoni Islam agamaku, nek perkara taat kapan-kapan, ora ngono. Sekarang begini, kita punya anak, kewajiban anak bakti karo wong tuwa. Nggih mboten? Terus anake mau ngakoni mboke ya mboke, bapake nang ora gelem tunduk, ora gelem patuh. Kira-kira piye? Disebut anak durhaka apa anak soleh? Durhaka. Sama juga kita. Sing jenenge ngakuni Islam itu kudu tunduk lan patuh.
tunduk dengan ketentuan hukumnya Allah, gitu kan? Patuh dengan perintahnya Allah. Contoh begini, sholat 5 waktu hukumnya apa? Wajib. Berarti sholat apa ora? Repot kaya ngapa? Abot kaya ngapa? Udan terus, panas, juagong. Nah, aja terus gara-gara jagong ora sholat. Ya ta? Gara-gara dhewe rekreasi ora sholat. Nah, sing jenenge kita tunduk patuh apa? Bagaimanapun keadaannya, kita serepot apapun tetap kita menjaga perintah Allah. Saya tuh pernah bawa satu rombongan jamaah, isinya kira-kira 50 sak bis itu. Yang Jakarta, yang Depok. Mangkate jam 5 sore. Kemudian dalam perjalanan otomatis masuk waktu maghrib. Itu di kereta api. Alhamdulillah anak jam 5, kemudian saya adani, saya komati, semuanya sholat ikut. Nah, kemudian langsung kita jamak dengan isya. Semuanya ikut. Sampai di Senen sholat subuh. Nah, habis mulai kocar-kacir. Sebagian nyandi mbuh parah. Ini sebagian melu sholat. Karena musolane mung sempit. Sing cedhak aku melu sholat liyane mbuh. Kok yang ngene aku. Enak sing metu nyandi ra mudeng. Enak sing malah katoke ganti jin. Kan? Akhirnya jam 7 dijemputlah bis pariwisata. Dijemput bis pariwisata. Kita dibawa ke sebuah tempat, nah, namanya yaitu Masjid Dian Al-Mahri di Depok. Nah, jemput kita. Wah, macetnya Jakarta itu umum. Nah, ini anak sing ngempet pipis, ayo Pak sopir golek pompa bensin dulu. Macam-macam. Nah, sing nganti ngompol barang Mas. Yes. Akhirnya ya menggok pom bensin pipis gitu. Sama Dian Al-Mahri alhamdulillah jam 9:30 macetnya umum. Di sana sholatnya masih wajar, melu pengajian, melu sholat berjamaah sampai selesai. Lalu dan kita kembali pulang, mampir beberapa tempat, saya lupa nama tempat itu, kemudian balik ke Pasar Senen. Kemudian kita jam 7 malam menuju ke Solo. Nah, sholatnya si jamak. Ketika sampai di Jogja, itu menjelang Jogja kan udah subuh itu. Ugai sholat. Kan sing tangi. Ki pimpinannya aku waktu gue sholat. Ayo sholat. Ini beberapa orang yang dia kemudian tayamum. Lalu sholat berjamaah. Nah, sampai Solo ini jangan harus dirung tangi. Sholat porong, dereng. Aduh, ki ora ditanggung jawab karo salate. Wonge lunga sesibuk apapun kudu tetep mikirno salat. Urip itu tujuannya kon ngibadah. Ibadah sing diwajibno salat. Liyane itu cuman satu hiburan sing jenenge lelungan, nyambut gawe, nonton, olahraga itu cuman hiburane wong urip. Pokoke salat. Ya seberat apapun, sesempit apapun, tetap kita harus mengutamakan sholat. Nenek dulu ono mobil gede, adole rokok, gudang garam tulisannya utamakan selamat. Saya diganti nek terlewat utamakan sholat. Ono bis jenenge Haryanto, bojone Supre. Haryanto. Adik mbak wedok jenenge Haryanto. Lah nek perusahaan bis jenenge kita lo dah jam sholat itu jinggirno bis itu sholat. Yang muslim sholat, salah muslim terserah. Kenapa? Urip kuwi nyambut gawe iki hiburan. Sing pokok itu sholat. Jenenganku nyambut gawe itu hiburan nunggoni waktu sholat. Aja malah ketunggul gawean sholatnya malah keri. Apa ngono kuwi? Oke. Sing seragamnya apa ya ono? Empuh. Kilo. Halo. Ojo hangge tok lho ya. Saya sok lali meneh. Ingat urip itu tujuannya ngibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kuciptakan jin dan manusia seperti kita ini
tak lain dan tak bukan melainkan supaya mereka mengabdi kepadaku. Pengabdian yang diperintahkan sebagai rukun Islam adalah sholat 5 waktu. Maknanya wis waktune sholat liyane tinggal no dandang ngogek sholat. Ojo malah kau utamakan pekerjaanmu, kau pentingkan kepentinganmu, sementara sholat kau jadikan nomor loro. Dikandani malah ngeyel, tenang aja, sholat nomor loro. Iya, nek rukun Islam sholat nomor loro, siji sadat loro sholat. Jangan mempermainkan aturan. Sholat nomor loro itu apa semua nek rukun Islam bener. Tapi nek dalam kehidupan, nek waktune sholat ndang tinggal no kesibukanmu, kau segera tunaikan sholatmu. Wa ajilu bis sholat qoblal faut, dang sholat mumpung waktune isih ana. Sholat itu waktunya dibatasi. Wong mandi Jumat ae mau diterangke waktune dibatasi. Sholat dibatasi. Waktune maghrib sejak terbenam matahari sampai hilangnya mega merah, orang Megawati. Nah, mega merah. Sejak hilang mega merah sampai tengah malam, itulah waktunya Isya. Dia mengatakan Safiyah sampai datanya waktu subuh. Subuh sejak terbitnya fajar sampai terbitnya matahari. Ojo nganti ana sing seragam iki salate subuh sakwise jedul sengenge. Halo. Tahu ora jedul sengenge salat subuh? Tahu ora? Pernah ndak? Pernah ya rawani ngaku. Enggak apa-apa. Mulai saiki aja ngantek jenengan jedul sengenge lagi salat. Nek karipan itu orang yang lupa sholatnya ketika ingat. Gitu. Wong sing keturun sholatnya nalikane tangi. Tapi nek wis tangi adzan subuh, Pak Saripin wis adzan, sholatu khairum minan naum. Melek, nek turu meneh, kena masalah itu. Rezekimu dadi ilang berkahe. Sapa wong eneng adzan subuh kok ora salat, malah repot nyambut gawe, rezekine dicabut barokah. Halo. Aku ora meten-meteni lho iki. Entuk rezekine barokah dadi ilang. Kenapa? Karena kamu itu bekerja pada waktu dang salat itu ora suwe mung sedilut. Wah. Ujane pengen yang masjid. Ana ora pengajian aku Yusin, mulai dititeni karo saya Putin. Wong sing ngisi dudu aku kok. Nitani kuwi sapa? Gitu lho. Aku mung Senin karo Selasa karo aku yo ora yo ora ngitung kok. Sapa sing metu ora tak hitung. Ora gagas. Apa urusanku gagas wong udah metu-metu ngono kuwi. Salat to. Nek iso pengajian yo pengajian, nek gak iso pengajian yo ndang lunga. Ning sing penting salat aja tok undur-undur. Wa ajru bis salat qabla al-faut, wektune jek ana. Kedua, ndang dasa saurunge tiba-tiba mati, aja ngundur-undur salat akhirnya malah mati urung sempat salat. Bahaya. Mati itu datang sebab memang kontrak hidup kita sudah habis, apa mat adeki loro. Mbok kita gagao, ayo sehat nek kontrake wis entek mati. Ya ta? Lah wong mau nek nonton nang Cina ini. Mbuh apa sebabe apa ngantuk apa piye wong sehat mlaku nang sore baling-baling pesawat druet langsung ambyar. Murup sik druet. Mati langsung. Baling-baling pesawat kok, baling-baling kita lan wong kena istirahat ya lara tenan kok. Ora percaya kipas angin ke tangan mlebokno. Nah, bapak punya. Awane baling-baling pesawat. Apa ya amzar lho, ya ora lara sadurunge, ora lemes sadurunge, ora kurang pangan sadurunge, mung ketabrak baling-baling sawah terus langsung koit kok. Mboten koit. Hah? Koit itu ya basa Inggris ya dead. Mati. Nah, temannya kita jangan salah nunda salat itu. Dan sekali monggo tunduk lan taat. Aja megot-megot. Megot itu napa? Sok taat, sok ora. Nah lagi pengen taat. Nah lagi meletre.
Wis jenenge niku esuk tempe sore tumpang. Ora acek nah iki lho. Nah, kemudian wal khulusu minasyirk. Makna berislam itu kita tuh bersih dari kesyirikan. Kalau mau dengan ku nek wong muslim arepe mantu. Nah, sudah kau tunaikan sebagaimana perintah Allah dan Rasulnya, tidak usah nganggu coro-coro syirik. Apa perintah mantu? Golekno calon bojo nggih anakmu, ijab qabulno, dinane kapan terserah, sing penting kau jalankan kewajiban-kewajibannya. Mantu ki rukune apa, syaratnya apa, sing kau tunaikan. Tuh. Kemudian sing dimantu mung wedok tutupono aurate, aja tak ketone separuh. Wah, aku tau ngudang mantene ketok separuh, aku jane ya piye agar muni ki ya bacot nang ngarepe. Arep merem ya iman-iman. Nah, itu. Saiki aku nyawang bojo kadang-kadang ora betah wong nyawang ngono kuwi ya. Oh iya. Dalam dina ya nyawang jane ya. Nah. Mosok ngudang manten ngarepe mantene semene tok. Beh. Wah, dondong aku. Dondong apa salah, duku cilik-cilik. Gitu loh. Ah, repot iki. Ayane jenenge mboten nutup aurat. Hanya besok kalau mantu itu suruh mantannya wedok nutupi aurat dengan baik. Ini contohnya. Mau dipajang nang endi monggo. Nang sing penting auratnya ditutupi. Saya pernah sama udah ibu-ibu. Anak kampung itu biasanya nek manten tuh orang ngau tutup aurat. Saya diminta ngisi pengajian, Bu. Aku ingin ngisi pengajian kayak mantannya mung kaya ngono. Aku nek modal aku ora betah khusus aku. Ngopo? Lah mending udah manten nang ngarepe manten kok. Ya ora. Udah manten ora men ngarepe maratuwa, men ngarepe mantene ora sak keluargane, sak maratuwane, sak bisane kan begitu. Wah. Walah tandane ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Qawiyu ya Matin, kuat-kuatna ya Allah, nek ora tak sawang ki ya piye, nek nyawang kok ya piye ngono. Wis tak kuat-kuatna, akhire tak cepet-cepet nih. Ya. Hanya besok saya diundang lagi. Panitanya bilang, "Sesok nyen sewu, sing ngundang jenengan sesuk mantane kelamben apa ora?" Nah, kelamben Pak, iki bapake santri kok, mboke santri kok. Ternyata kemudian mantannya orang kelamben sesuai perintah yang diperintah saya. Saya pulang. Aku sekondo to, aku jangan ngapusi meneh. Apa? Aku ki ngundang mantannya kon kelamben separuh ngono kuwi ya. Aku wis siji arep golek ganjaran ning tambah dosa dadi entek ya aku. Wis ana dhewe kono wae. Nah. Nek nganggo ngono kuwi ya kudang-kudang kan ya repot. Nek pakai cara Islam yang baik. Mantan tutup aurat. Terus ya tidak usah nganggo adat sing ora. Saya pernah ngundang mantan kali Jambi ngono. Mantane bar temu tuh dubeng-ubenge sendang. Mulai dubeng-ubenge saka pawon. Ngopo badanku ya ngono. Nah, jebule ya nganggo ustad barange ya apa aku ngono. Mantane dubeng sendang cara apa? Nek ora dubeng sendang kono sing nganggo sendang iku ngamuk. Ya berarti sampean gak yakin karo Gusti Allah. Halo. Masa sar dubeng-bengen nang tunggul wulung kono. Wih, ya ngono kuwi. Terus apa? Sing nyambung apa meneh? Apa? Beng-bengen meneh. Alasan apa? Mantane ben kerasan. Aduh. Lah nek kerasan ning ngendi? Kerasan sama orang tua kan mertuane malah judeg, ya mantene malah bendang omah dhewe. Ngono lho. Halo. Kadang-kadang ada itu orang gunakan adat sesuai dengan syariat, tapi adatnya karepe itulah yang kita lakukan namanya ben ora syirik. Jadi memang kita muslim, pakailah syariat Islam. Kalau kita kemudian menggunakan cara yang lain, cara yang boleh. Apa contohnya? Nah, ini mantannya yang godong-godong untuk orang itu. Motor kayak mantan, gandeng mantan ini mau 30 kilo gitu kan. Mau godong-godong kan nyanda.
Kene Karanganyar, mantene numpak odong-odong, otok-otok. Wah, itu sih silakan itu. Harap melaku ya monggo. Di Jawa Barat itu ada sebuah pegunungan, mantene itu melaku, sing ngarak akeh banget. Melaku piro 7 kilo itu. Wah, ya wis biasa dong mikul gedang, mikul apa, go 7 kilo itu. Nah, bisa jadi itu. Nah, karena memang kebiasaan begitu. Nah, mantan tumpakne becak, monggo. Tumpak kereta, monggo. Nah itu bang-bangnya sendang mau, nah ini apa sebabnya? Ini aja takon, jangan ikuti yang seperti itu. Kalau memang yang kita lakukan tidak menentang syariat, monggo. Tapi tentang syariat tidak usah, gitu. Nah berikutnya, fal Islamu istislamun lillahi wa ta'atun wa imtisalun li amrillah. Nah, Islam itu adalah apa? Itu kepasrahan dalam ketaatan. Wis pokoke kon taat. Ora duraka. Kemudian melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya. Dina beragama ki yo perintah apa tindakno saestu, sak maksimal mungkin. Halo? Nah, tenang. Bakso udah keluar. tenang. Nah, wes. Iki jam piro? Jam 5. Tenang. Ya. Kemudian berikutnya, fahwal istislamu lillahi la ghairihi. Itulah namanya berserah diri kepada Allah, bukan berserah diri kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya kita nek jenis Islam itu maka tundukkan. Itu jenenge tundukkan wajahmu semata-mata hanya mematuhi Allah Tuhanmu. Ini namanya kita Islam, bukan yo taat karo Gusti Allah, nek taat liyane Gusti Allah, namanya musyrik, menggabungkan dua keyakinan jenis sinkretis. Faman lam yastaslim lahu faqad istakbara. Sapa wong ngakune Islam nang ora tunduk lan patuh kepada Allah, maka sungguh dia telah menyombongkan diri. Berarti balelo. Balelo berarti wong sing tunduk napa wong sing sombong? Halo. Jenengan sebagai anggota pasukan baris berbaris. Diperintah, hadap kanan, gerak, menengai. Ini balelo apa bangkang? Balelo ya. Gitu. Makan bakso, gerak. Mangan berarti manut itu. Nah, jangan kemudian disiapke madhep kanan malah madhep ngiwa. Kuwi jenenge musyrik. Itu bukan berarti sing ngono dosa sing ora. Maksud gambarane wong ki nek jenenge wong tunduk patuh manut komandan. Kon menggok kanan ya kanan, kiri ya kiri. Itu kan padahal seperti itu. Nek kadang-kadang dhek lucu, nek baris berbaris luweh ditaati, nek agama ora patek ditaati. Kita ini aturan gitu. Aturan bal-balan tawaate pol. Ora tau nglanggar. Aturan poli tawaate pol ora tau nglanggar. Aturan PKK tawaate pol ora tau nglanggar. Ning aturan agama amung dilanggari, wah berarti durung Islamnya sesungguhnya. Nah, loh. Jadi kalau kita dalam urusan dunia itu taat, pada Allah juga harus lebih taat dan lebih kita punya tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Faman istaslama lillahi wa li ghairi faqad asyraka. Sapa sing tunduk kepada Allah, patuh kepada Allah, nek yo ora ninggalke ketundukan kepada selain Allah, kuwi jenenge musyrik. Telah mensekutukan Allah. Wa kullun minal kibri wa syirki diddul Islam. Dan setiap kesombongan, menentang perintah dan menggabungkan dua ketaatan juga termasuk namanya merusak agama kita sendiri. Wa dinul ladzi la yaqbalu dinan ghairuhu. Maka ingat, Allah itu hanya menerima agama yang orangnya itu berserah diri kepadanya saja, tidak berserah diri kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka sapa wong itu tunduk kepada Allah, nah ya tunduk kepada selain Allah yang dilarang oleh Allah, maka dia tidak diterima agamanya.
Berarti niku sia. Siapa itu? Mbuh ket zaman biyen, mau ket zaman sok sing paling kari dhewe kudu ngono. Nah, nek mboten ngoten berarti niku agamanipun mboten dipun tolak, mboten dipun tampi. Innad-dina indallahil Islam. Agama yang hak untuk ditaati dan yang akan dapatkan pahala itu hanya beragama Islam sebagaimana diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. May yabtaghi ghairal islami dinan faqad bala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Dan barang siapa mencari mengikuti agama selain daripada Islam, nyimpang dari agama meskipun dia ngaku Islam, maka tidak diterima pilihannya itu dan dia di akhirat termasuk golongan yang khasirin. Ibu-ibu yang berbahagia, awan-awan dewi ngaji adalah bakso nentek ora kebagian, kecewa ora kira-kira? Hah? Kecewa ora kira-kira? Mulai kira rasane bujun ora kira-kira? Nyepaknya ora komplit itu. Alah, bayangkan jenengan ora entuk bakso yang kecewa. Upane gak entuk swarga. Betapa kecewanya. Bakso sak mangkok ora bagian lumayan dermimil. Apa meneh ora kebagian swargane Gusti Allah. Tadi pagi itu sono wong moro. Ini bojoku. Nah, apa? Kula mbok dibagi sing ngene-ngene iki. Alah batinku. Nek anak dum-duman kok kabeh do daftar aku. Tapi nek anak urun-urun ora padha urunan. Nah, artinya kita ndak dapat bagian kecil aja. Berarti ora entuk sak sunduk sate wae wis bingung. Nah, makanya kita kudu berpikir, nek kita nggak dapat bagian dunia yang kecil aja kita sudah gelisah, bingung, angel. Kudune dene niku luwih ngati-ngati nek ngantek ora kebagian swargane Gusti Allah. Ngaten. Nek ngaji iki nek wis kelebon bakso angel mlebune sing mlebu mesti baksone. Permila kula cukupi semanten, mugi-mugi manfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.